Achtung, Babytröte vergessen. Babytröte da. So, geht er heut der Stream? Geht er heut? Geht er heut? Ich garantier's dir. YouTube, ich garantier's dir. Ich hau dir einen verdammten Nocker in den Arsch, wenn ich heut wieder da umeinander scheißen muss. Geht er heut? Geht doch! Was ist denn da schon wieder? Klaus, Mann! Sag noch einmal Ketchup. Ja, wie das ausgeschaut hat! Was soll ich machen, Alter? Sogenannter Nochmal Ketchup. XD Hashtag Spaghetti Hashtag Moin Volksquad. Somebody touch my spaghetti! Ja, Klaus World, merci. Ich hoff, sie hat geschmeckt. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen, Hopdeliab, Hashtag Birkerliebe, Hashtag Pralinsquad, Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Oh Gott. Ab jetzt unterlassen wir Einschaltungszeichen. Mensch, Kaiser, mein Meiker, merci, habe die Ehre. Habe der Hashtag Geldgeiler Wichser. Ja, okay, Alter, was ist los, Alter? Steuersepp! Nein! Warum denn? Was ist denn los mit dir? Die verdammten Steirer, dann geh ich mal davon aus, du bist der Österreicher. Sag's, wie's ist. Steierfan 3000 bombt 20 Euro. Wieso wird denn das erstens vorgelesen? Zweitens, stop it! Steierfan, das war 20, ich hab's genau gesehen! Stop it! Und Mitglied bist du auch geworden vorher. Achtung, Tröte für den Steierfan. Herr Jono, merci für den Zwickel. Ja, was ist denn heute schon wieder? Monatsanfang. Ja, der war eigentlich aber letzten Mittwoch schon, oder nicht? War nicht schon, ja, letzten Mittwoch war schon einmal. An Bürgerstreamer auf der Baustelle sich die Lippen lecken, das Smiley. Du bist aber nicht auf der Baustelle. Hey, ja, merci as always. Weißt du, Säbel. Merci, Leute, Dankeschön. Hirsche, servus, Alter. Lass dich du grad tätowieren, seriously? Oder arbeitest du in einem Tattoo-Studio? Das haben wir, glaub ich, noch nie so richtig besprochen. Da haben wir noch nie so richtig drüber geredet, glaub ich. Irgendjemand wird schon wieder nicht angezeigt. Wer? Wo? Warum? Wer war denn das jetzt? Wo? Da, Alter, Leute, jetzt hier. Was, warum? What, why? What, why? Spruch von meinem Kollegen heute gehört, es verboten, toten Kojoten die Hoden zu verknoten. Dann frag ich, in welchem Land? Spruch, wo am Kollegen heit gehört, es ist verboten, toten Kojoten de Hoden zu verknoten. Ja, sie kann's aber vorlesen. Okay. Dann hätt ich fragen sollen, in welchem Land. Leute, jetzt schön nochmal. Meister, nein, Birger, noch nicht, bin noch am Moinkballs machen. Ja, ich hab auch schon ein paar Fotos gekriegt. Ich hab auch schon ein paar Fotos gekriegt, so hier von Moinkballs. Ich hab so das Gefühl, am Wochenende sind ziemlich viele Moinkballs gemacht worden. Ich hab am Samstag auch welche gemacht. Sag ich euch, wie's ist. Sag ich euch, wie's ist. Ich mein, jetzt zweite Wochenende gibt's bei mir Moinkballs zum Fressen, weil's der geilste Scheiß ist. Frag ich mich, warum das 3 Jahre lang dauert hat, bis ich da ein Video dazu mach. Es ist easy as fuck, ja, es ist jetzt nix sonderlich Besonderes. Im Prinzip sind's Fleischknödel mit einem Käsbatzen drin. Ja, aber irgendwie hab ich das Gefühl, die kennt keiner. Jetzt, wenn ich von Moinkballs schmatz, und die heißen halt tatsächlich so, dann heißt es erst, was für Balls? Moinky Balls. Moin, Moin Balls. Moin Balls. Wo gehen wir her? Aus Hamburg. Ja, ja, ja. Falle, bin ich auf der Baustelle, ich buckel da noch in der Hafen. Auf der Baustelle, i buckelt euwei no WIAA Hafnatten, Smiley mit Freudentränen. Hafnatten! Mister Elbside, der will endlich wieder Unterhaltung auf feinstem Niveau. Ah, bei Bene. Merci, Brudi. Rotkopf, Farbe, endlich wieder Motorcycle. Endlich wieder Mondok, so ka der Urlaub ofanga. Du Mistmatz. Urlaub ist ein geiler Scheiß, oder? Monat noch. Monat noch, dann hab ich auch Urlaub. Ja, 4 oder 5 Wochen. Ich bin mir noch nicht ganz sicher. Ich und Frau sind wir uns noch nicht so hundertprozentig sicher, wann die Sommerpause starten soll, wann wir uns beide Urlaub nehmen, 3 Wochen. Stop it! Stop it! Rhabarber, Barbara, Barbara, Baren, Bad, Barbier, Bier, Bar. Fan, jetzt bist du leider untergegangen. Das tut mir fast ein wenig leid. Merci für dein Zwickel. Oder nein, es war Fünfer. Schöne Grüße aus Österreich. Das hab ich gewusst, dass du Österreicher bist. Kein Mensch ist Steirer-Fan, wenn er kein Österreicher nicht ist. Stop it now! HBDRT, alter Mann, OIS fit. Wer war jetzt das wieder? Mit der Face! Berndl Hans, vergelt's Gott für den Euro. Ja, immer alles fit. Ich mein, schau mich an. Ich bin die Fitheit in Person, Alter. Sag ich, Sepp, darf man eigentlich ein Motiv von deinen T-Shirts tätowieren? Darf man eigentlich ein Motiv von deinen Shirts tätowieren? Bist du besoffen, Alter? Nachdenkendes Gesicht. Ich darf man ja. Aber warum sollte man das tun? Was denn? Sag mal was, aber in den Chat rein. Du brauchst es nicht per Donation machen, bitte. Leute, merci. Leute! Das ist jetzt wieder das Gleiche, wenn die Leute Lohn kriegen. Wennst grad am Moinkballs mache bist und der Bürger a Video über Moinkballs eine stuit. Ah, va bene. Hashtag Vanille Schoko Erdbeer va bene. Merci, Alter. Joke, Brother! Das Berühren der Figur im Pfoten ist verboten. Was? Herr Passt schon, da hab ich da, oh nein, wer war das jetzt? Ich komm nimmer mit, Alter. Afterwork Bier greift grad, Smiley mit Sonnenbrille, have a nice stream. Grüß aus Ö. Grüß aus Ö. Ja, hackt's einmal, hackt's einmal, hackt's einmal en Batzen Herzerl für Lieblingsösterreicher in den Chat. Ja? Rein damit! Bis der Nightbot sagt: „Stop it! Get some help!“ So, wo hammer? Ich kenn mich nimmer aus, Alter. Ich kenn mich nimmer aus. So, Herr Martin Steiner, merci. Passt schon, merci, Seiching Sepp, merci. Wer han die annern fünfe? Kruzifix. Joke Brother, merci. Das Berühren der Figuren mit den Pfoten ist verboten. Da weiß ich net ganz, was du sagen möchtest damit, aber so geht's mit meine Warhammer-Figuren, wenn jemand da is. Oh, die han ja geil. Nein, net anglangen! Anschauen! Net anglangen! Die scheiß Figuren kosten mehr wie der Auto! Wer war jetzt das wieder? Steiner, servus, Dude, Afterwork, nein, was ich? Alter, ich komm nimmer mit. Der Devil Deluxe, der Birger, Grüß von Braunau, Grüß nach Braunau, falls das das grad war. Ich komm nimmer mit, Alter. Ich komm nimmer mit, Alter. Hör mal auf! Ich brauch kein Medikit im Programm, kommt wahrscheinlich auf meinen linken Oberarm. Medikit, ich bin aber nicht mit Kind WSL auf meinen linken Oberarm, lachender Smiley mit kaltem Schweiß. You fucking serious? Aber net mit meinem, der Spruch oder mein Motiv auch, wo ich so mach? Dann krieg ich en Schlangenfall. Alter, jetzt hört's halt auf! Sweezer! Der neuer Name. Servus, schöne Grüße aus Moorburg. Moorburg, schöne Grüße aus Landau. Stop it now mit 10er und 20er umeinander zum Schmerzen, weil jetzt wird's schon wieder ridiculous. Merci, Alter. Dankeschön, Leute, danke. HBGRLRRT. Birger, Grüße aus Unterfranken. Und Unterfranken. Erstmal Stream gönnen mit Pfeife und Kumpels. Saubere Büb, saubere Spätzle, sagst du, wenn eine Spätzle, en sauberen, schönen Gruß und merci. So. Passt. So, wer kommt jetzt noch? Herr Leffler! Endlich mal wieder da. Herr Leffler, wir haben Sie vermisst. Welcome back, Mister Leffler. So, wo hammer? Wo hammer? Ich hab keine Ahnung, wo mer han. Hammer, weiß ich net, hammer langsam mal so weit, dass mer spielen? Ich weiß net. Für alle, die neu dabei sind, habe die Ehre. Ich bin der Birger, ich hab net einmal en Haufen eingegrüßt. Habe die Ehre an Fuchs Markus, an den Herrn Geißler, an den Julian, an den Herrn Leffler, an den Chrissy oder die Chrissy, das wissen mer net, der hat Schweinswürstel geschrieben, an den Findfahrer, an den Fuchs Markus, an den Alex, an den Manu, an den Agrarkampf Klopfenböck, an den Janik, an die Stefanie B., an den Mozart, an die Sam Crow Wife, die übrigens Kampfkeks, Sam Crow Wife. Um die Frauenquote anzuheben, haben wir zwei neue Moderatorinnen. Press F for Respect. Ja, weil die einfach mehr Autorität ausstrahlen. Ganz einfach darum. Und damit's net heißen kann, beim Birger dürfen nur Männer. Und vielleicht auf Frauen hört man oft besser, vor allem die Internet-Community, ja. Herr Meier, wie war's mal, was war mal? Ich seh da eben nix da. Wie war's mal mit Dark Souls Stream? Urlaubsgeld. Hashtag merci dir. Dark Souls 2 steht auch immer noch auf der Liste seit letztes Jahr, wo wir angefangen haben. GTA, jetzt machen wir erst einmal Hellblade fertig und Monkey Island fertig. Und dann schauen wir, ja? Ich hab keine Ahnung, wie lange das wir für Hellblade noch brauchen oder allgemein brauchen. Ich glaub, ich stell mich nicht allzu blöd an. Ja. Wir werden sehen, keine Ahnung. Da werde ich heute im Laufe des Streams mal fragen, irgendetwas sagt. Hab i no gar net docht, die Oberarmzeichnung auf mein Oberarm, nachdenkendes Gesicht. Oder möchtest du das durchgestrichene Kreuz und ich bin Pro, ich brauch kein Medikit drauf, dann tät ich da abraten. Das schaut, glaub ich, nämlich nicht gut aus. Als farbige Tätowierung, mei, ganz ehrlich, das muss ja jeder selber wissen, oder? Das muss ja jeder selber wissen. Du denkst da nix Bes. Steht auf amoi as Weibel neber dir und frisst a koiz Schnitzel vom Middock eine. Dann haust du jetzt so Zauber auf den nackerten Arsch und sagst dir, so ein kaltes Schnitzel vom Vortag, du, das hergeschenkt wird nix. Ne? Das sagst du ihr. Das richtst du ihr aus, und wenn sie sich lang beschwert, dann haust du ihr auf die andere Seite vom Arsch auch noch eine auf. So, merci. Leute, jetzt chillt's, Alter. Herr Löffler, es ist noch nicht vorbei, Mister Birger, es ist noch nicht vorbei. Aber, ja, ich kann jetzt auch nicht ganz folgen, was du meinst. Achso, du meinst wahrscheinlich mit dem Geld schmeißen. Ja, tolle Sache das. So, jetzt hört's auf damit! Ich trink jetzt mei voll. Wer war denn das jetzt wieder? Ja, passt schon wahrscheinlich. Der wird aber nicht angezeigt. Du, nein, war's nicht. Was war's dann? Weiß ich nicht, was war. Na, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, wird mir nicht angezeigt. Ist gelungen. Was gelungen war? Nein, der Mike war's! Kann man die Spenden bei dir bei der Steuer angeben? Hashtag Alan Harper. Kann man die Spenden bei dir bei der Steuer angeben? Hashtag Alan Harper. Das, ihr net? Is ja ko Spende, heißt bloß Spende, is aber ko Spende. Hab ich a versucht. Ja, hab a versucht, keine Steuern zahlen zu müssen dafür. Muss ich aber. Hashtag Einer ins Schnitzel. Ah, Einer ins Schnitzel. Ja, Schnitzelklopfer. Aber mit der Panade. Heit wirst geklopft. Oder ohne mit der Panade, heit wirst geklopft. Ich weiß net. So, Leit, jetzt chillt's einmal. Ja, jetzt mal Ruhe. Jetzt machen wir hier mal Donation Sounds aus, das is einmal das Erste. Dann starten wir im Hintergrund einmal das Spiel. Währenddessen zusel ich da ein wenig an meinen Becher ane. Falls wieder die unendlich dumme Frage kommt, trinkst du Wasser? Nein, das is a halbe Flasche Wodka Gorbatschow. Ja? Schnauze! So, schon mal jemanden so schnell? Ja, ja net. So, schalten wir mal den Controller ein. Ah, dann gibt's schon hier finster, finster, finster. Oh, der Steirerbuar möcht die Babytröte, die kriegt er. Achtung, Steirerbuar, die hast du verdient. Los geht's! Wir haben festgestellt, letzte Woche, ziemlich schnell sogar, dass das Spiel verdammt gut ist. Hey, Leute, jetzt is Ruhe. Mike, hab ich dritt, mach bitte mal How to Kirche ausdrehen. Grüß an Basti Schmid. Grüß Basti Schmid. I-Bims, ein geldgeiler Wichser. Bitte ohne I-Bims. Nur ein geldgeiler Wichser. Danke. How to Kirche ausdrehen kommt nur dann, wenn mir Kirche nochmal einen Brief schickt. Das hat offensichtlich keiner registriert. Freunde der Sonne, jetzt geht's weiter. Wir spielen jetzt Hellblade weiter! Kann mir irgendjemand sagen, wie weit das wir sind? Wir haben die ersten zwei Bosse. Was kommt eigentlich jetzt? So die Hauptfrage. Wir werden sehen. So, da sind wir. Muss ich selber erst mal wieder klarkommen, wie das da zum Funktionieren hat. Da hängen auf alle Fälle ein paar Tote umeinander. So. Also für alle die, die aus der Kirche austreten wollen, einfach ins Rathaus gehen, ich glaub 40 Euro oder sowas mitnehmen, Ausweis mitnehmen und es ist erledigt. Deinem Chef sagen, zahlst nie wieder Kirchensteuer. Gibt keine Ersatzsteuer, gibt kein Ersatz, irgendwas, was da vielleicht von irgendwelchen Leuten erzählt worden ist, wie es bei mir war. Wir haben das Zeug gesehen. Kein Wirtshaus mehr offen bei uns in der Gegend wegen dem Seppen. Deshalb Bier für den Birger spenden. Ah ja, okay. Merci. Nimmi. Oh, Herr Kreuzer! Ah, da kriegst du eine Babytröte. Ja, jetzt Mitglied kriegt die Babytröte. Nice! Herr Kreuzer, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi und vielen herzlichen Dank. Ab in den Chat, habe dritt, Herr Kreuzer. Jetzt is Ruhe, Herr Steiner! Jetzt geht's jetzt richtig los. Ja, jetzt geht's jetzt richtig, also jetzt geht's jetzt richtig los. Ja, okay. Ich hab keine Ahnung, wo wir herkommen. Haben wir da herkommen? Ich weiß nicht mehr. Wie haben wir gelaufen? Ah, das ist aber das. Nein, da haben wir hier. Haben wir. Kluth was a troubled man. Okay. Das ist wieder das Spiel, wo ich nicht so viel schmatzen darf. They tortured him, took him with them on their raids, drove him to madness. Da haben mehr Leute gefoltert worden, wenn ich das da so links und rechts so schaue. Spreading this new form of darkness to new worlds. Leute, a Ruhe jetzt, Zaunlatten. To my world. Da war doch dieser Fireboss, oder? Den wir noch zerpimmelt haben und dann. Senua saw a deep connection form between the Northmen and the darkness. His tales of hell were true. Then that was the source of it. Ja, wir haben jetzt wahrscheinlich den ganzen. She could from him. Ist der Sound eigentlich anständig? Ja, denk schon, oder? Ja. What he saw. Wir haben jetzt den ganzen Weg wahrscheinlich zurücksteppen dürfen, wo die zwei Eingangs... Focus. Focus. Was, 46,65 € ist aber schon mit dem neuen Mehrwertsteuersatz, oder, so schräg wie der Betrag ist. Was für 46,65 €, Alter? Semcro Sepp. Oder Semcro Zins. Entschuldigung. Ich soll auf irgendwas fokussieren. Wo soll ich denn fokussieren, Alter? Andi Weikl, scheiß Englisch, dann lern's. Fix net, außerdem steht der Text da daneben. Drennt's ein wenig. Irgendwas muss ich fokussieren, ich glaub, das da. Check's net ganz. More, More, schon wieder das Grattlerspiel. Was sind denn dann für die Spiele? Fortnite, GTA, Landi. Wie schaut's aus? Eins von den drei ist doch mit Sicherheit ein Spiel für dich, oder? Ich weiß nicht, was ich fokussieren soll. Was soll das? Ich versteh nicht. Oh, der Baam, der gliert a wing. Herr Steiner, is er back? Das glaab ich net. Jetzt hat er grad nochmal gespeichert. Jetzt wart einmal. Jetzt hat er grad nochmal gespeichert. Vielleicht frisst er's. Es geht doch net so, oder? Ja, schon. Es kommen noch zwei Bosse, dann is durch, so circa 4 Stunden dürften's noch dauern. Okay. Ja, das klingt vernünftig. Da haben wir noch mindestens eine Woche beziehungsweise zwei Streams was zum Tun. Wenn ich jetzt da aber noch lange mal fokussen muss, dann braucht man wahrscheinlich bis fucking September. Und ich red nicht von dem Jahr. It's kaputt. It's broke. Kann mir mal irgendjemand, der das Spiel schon gespielt hat, sagen, ob's einfach broken is oder keine Ahnung? Was, das mit dem Fokus is schon um mich. Es hat doch aber gar nix da, oder? Jetzt speichert's wieder. Zurück zur Halle. Also hab ich das jetzt optisch nicht wirklich realisiert, dass da jetzt was gegangen is? Außerdem weiß ich auch den Weg zurück zur Halle nimmer hundertprozentig, aber ich lauf jetzt da einfach mal weiter in diese Art Richtung. Wir müssen halt am Anfang wieder zurück. Da, wo die zwei Türen waren, die linke zu dem einen Gott, ich hab die Namen schon wieder vergessen, ihr dürft es gerne in den Chat reinschreiben. Von dem Feuergott und von dem Rabengott. Und dann geht eine Tür auf, oder? Also dann geht die große Tür auf. Was haben wir da? Stefano Franzl, vergelt's Gott für den Euro. Bussi aufs Nussi. Have you ever died before? Das ist eine dumme Frage. It's a serious question. Ja, okay. Sie sagt sogar, das ist eine ernste Frage. When the illusion of self is shattered, you simply cease to be. Though it may not seem that way to others, you know when it is true. You can feel it. A stranger in your own body. Surt und Valravn haben's geheißen. Der Surt war der Feuergott und der Valravn war der, oder Valraven oder, wie sagt man zu dem? Raven oder Raven, Herr Steyr? Steyr, weiß man das? Herr Perner! Dankeschön, Alter, jetzt hört's ein bisschen auf. Stop! Stop! With the mark of Valravn and the mark of Surt, So, jetzt passt's auf. You may cross the bridge over the River of Knives to Helheim. Jetzt hat Namen gesagt. Mit Valravns und Surts Mal kannst du die Brücke über den Fluss überqueren. So, das sind die zwei Türen. Links Valravn, rechts Surt, die zwei Götter, oder, ja, waren das Götter? Sind's Götter? Ich weiß nicht. Die haben wir zerpimmelt und jetzt können wir da durch das große Tor nach Hal. Oder wo auch immer hin. Oder wie verstehe ich das jetzt? Why is she waiting? Open the gate. No, don't. Don't. It's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate. Darkness. Don't. She's done it. Oh, ist finster, ne? Ich seh nix. It's so dark. It's dark. The darkness. Only the dead may cross. Only the dead may cross into Only the dead may cross. Truth? Anyone? There is no one here but me. Not you. Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. And I will be watching when you draw your last dying gasp. I'm not ready to die. You will be when you see what they did to your dear beloved. Dillion! Dillion! Ich hab schon wieder so eine atomare Gänsehaut in der Fresse, dass es nicht mehr feierlich ist. Das ist die krasseste Dämonen-irgendwas-Stimm, die ich jemals gehört hab. You searched for control. A way to pull through. Merci, Leute, ich kann gar nicht aufpassen. When you were in love, you left him in tears to smother your furies. And banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home. Vollraffen is doch Hipster-Rucksack, oder net? Entschuldigung, Leute, Entschuldigung. He's so far away. Ihr Vollidioten. Ich hab eich lieb. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Die Stimme is so krass. Fought for love unspoilt by your darkness within. You fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home. You did this! No! This is your fault! Your fault! No! They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Holy fuck, oder? Der Moment, wenn's da eiskalt am Buckel lauft. Touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. Schau mich net so an! You ran from it, but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering, worse than death. And you wanted to surrender, abandon him to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left. Also, heilige Scheiße, Alter. Das Zusammenspiel von dem Voice Acting, von dem Motion Capturing von ihrer, der Gesichtsausdruck, die Stimme von dem, die ganzen Cutscenes. Kruzifix, Alter. Aufs Maul! Kann ich's noch? Ja, ich glaub schon. She's ready. You are capable. The gods made you a warrior for a reason. It's your calling. Doch net! Wo springt man gleich wieder weg? Auf X, okay. Ignore the pain. Wo kann man blocken? Auf R? Okay. Parry, bitch! Parry, bitch! He's down. Behind you. Parry, bitch! You can do this. Why suffer the past when there is a new world? Wo sin se denn? Da, ey, hau dir mal e Kniescheibe ins Gesicht! Meinst du, ob die komischen Viecher e Kniescheibe im Gesicht haben? Ich glaub schon! Parry, bitch! Was mir gut gefallen ist, dass es Parry. Ich hab sogar Blind Parry, bitch! Watch out! Pos son imach hu! Give me the gem to your face! Fokus, Fokus! Schau, dass du deinen Fokus brauchst! Do it! You're close! Vielleicht, ja. Kann ma des net blocken? Wieso kann ich des net blocken? Ich kann net blocken! Du kannst mei Knie net blocken, du fetter Spacken! Bleh. Pro-Gamer! Bleh. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch keinen Fokus. Ja, des glangt schon. Ein, zweimal hätt ma uns net treffen lassen müssen. Na, des hätt besser von dahinter runnergehen können. Aber was passiert denn jetzt wieder? Wie in Resident Evil irgendwelche Letten an der Tür? Nein, lass mich. Ja, was? Every gate you open into darkness Herr Steiner! brings another. Stop it, please! Alter, bin ich jetzt erschrocken. Was war das? Jetzt hab ich einfach einen Schein von links gekriegt. Leute, was ist los mit euch? Was ist los mit euch? Könnt ihr bitte stop, please stop it. Please stop it. Erst der NT Daniel RNB mit einem 20er, den ich offensichtlich übersehen hab, weil ich grad parryen hab müssen. Vielen lieben Dank, Alter. Wegen dir hab ich mir das Spiel auch gekauft. Hammergeil, hab's heute noch nach der Nachtschicht durchgespielt. Absolut geniales Ende. Spoilert's mir ja nicht. Ich hau euch noch keinen Nosch. Merci. Herr Steiner, let's go. Zeigt mich so viel, dass dir das Spiel so taugt. Also bis jetzt is er, wie soll ich sagen, es is halt einfach mal was anderes. Auf alle Fälle hab ich jetzt den sauberen Schein von links gekriegt. War das jetzt, war das Cutscene-mäßig oder war das einfach, weil da einer steht? Das werden wir herausfinden. Leute, danke. Jetzt hört's bitte schön auf. Chillt's eich, Knirschheim. Glangt schon wieder für heute. Dankeschön. Okay, war Cutscene, kann ich nix mehr. Irgendjemand hat mir einen Schein gegeben. Der Hackibo gibt mir einen Schein. Das find ich nicht gut. Das find ich nicht gut. Da mein ich, muss ich einmal mein Knirschheim ins Gesicht halten. Hol dir die Zweihandhacke schon hin. It's not over. It's not over. So lächerlich! Bis du schaust, Alter, dabei bin ich Beisting und hab mir halb bestellt und ausgehört. Okay, vielleicht aber nicht. Entschuldigung, Entschuldigung. Ah, ah, da ist ein Pfosten. Woo! Knirschheim to your face! Okay, da kommt er mit. Go. Ah, der ist schon fett, oder? Schwert to the Pipi! Alter, kill ihn mal. He's too far. It's nearly over. Behind you! Behind you! Quick, behind you. Behind you, sagt's eh schon zum 15. Mal, wo musst du hin? Nicht aufpassen, ich kann nämlich gar nicht mehr parry. Parry, bitch! Parry, bitch! Doch nicht so viel parried, bitch! Ja, aber dreimal hintereinander blind parryen, was soll ich machen? Behind you! Was behind me? Da ist doch noch einer, oder was? Ich seh ihn nicht! Au! Ich hab nicht aufgepasst, ich hab nicht aufgepasst. Oh, oh, jetzt bin ich. Okay, bin raus. Tschüss beim Prom. Spiel halt im Liegen, Alter. Alter, die Vögel hier im Liegen. Schau, die oben sind Pferd. Surprise! Hey, ich! Ganz schön viel auf die, Alter! Au, Entschuldigung, hab aus dem Winkel nicht gescheit gesehen, Entschuldigung. Nochmal. Au! Fix mei, der haut uns zwei mit zu. Finish this. Iwwerall fertig. Ja, was is denn jetzt do? Lauf halt! Wo is mei Schwert denn? Ich seh mei Schwert net! So, jetzt awwer nochmal. Ja, das muss schneller gehen. Komm! Attack! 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 Improvise! Attack! Oh. We can anticipate. Jetzt werren se awwer grantig, jetzt greifen se gleichzeitig an, die Motherfucker. Ja, so nicht, mein Freund. Ja, so nicht. Das gefällt mir net. Muss ich doch fokussen. Bin doch kein Pro-Gamer. Ah, God damn it. Don't give up. Au. Don't give up. Green Screen. Oh, der Green Screen is hie. Entschuldigung, der Green Screen is hie. Jetzt wart einmal. Stopp. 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 So nicht, gell? So. Geht's wieder. Konzentrieren wir uns einmal wieder. Green Screen wieder gut. Schauen wir aus. Hey, ja, das passt schon. So, Kopfhörer wieder aufgesetzt. Weiter geht's. Parry, bitch! Behind you. Fix! Finish this. Watch out! Nein, nicht du! Ah! Slow. Hey, Kniescheibe konstant! Was jetzt, wenn er mal stirbt? Ja, mit Fokus geht's schneller. Ja, mit Fokus geht's einfach schneller. Ah! Ah! Hör jetzt einmal auf mit dem Krampf! Get up quickly! Ganz schlecht, ganz schlecht, ganz schlecht! Sterben dun ma net nochmal! Sonst wachst uns die Lenden über den Kopf! Mister Nix! Take him down! Get down! Ui! Was ist mit dem Ton? Was für Ton? War der Ton weg? Ton muss gehen, ich seh's ausschlagen. Lügt's mich net an. Lügt's mich net an. So! Wenn das keine Pro-Gamer-Einlage war, dann weiß ich auch nicht. Ah, muss gehen. Für meine Verhältnisse klangt das. Überall. 666 Zuschauer. Schöne Zahl, schöne Zahl, die gefällt mir gut. Au, jetzt sag, müssen wir wieder Objekte suchen. Seh ich das richtig? So, schau hin. Ein Fisch, ein S, ein X. Das kriegen wir hin. Mettwurscht-Kaiser, merci, passt schon, merci. Herr Steiner, merci. The journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path. However you come to the gold-covered bridge that leads to Hel, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to Hel to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess. So, für alle, die das Spiel so noch nicht mitgekriegt haben, wir müssen jetzt nach diesen Formen, die wir da haben. Was genau hab ich jetzt entdeckt? Soll das das X sein oder was soll das darstellen? Warte mal. Jetzt, warte mal. Muss man jetzt nach diesen Formen da irgendwie suchen? Das erste, wenn wir finden. Das erste, wenn wir finden, dann wisst's gleich, was ich mein. Das ist ein bissel kacke zum Erklären. Check's aber auch nicht ganz. Ah, da hängen so rote Symbole. Ja, das hab ich schon gesehen. Hab's schon daluert. Hab's schon daluert. Jetzt pass auf. Und da müssen wir uns jetzt so hinstellen, dass da das X rauskommt und das kriegen wir hin. Ja, wie soll ich's denn hinkriegen, wenn ich nicht so weit aufschauen kann? Ja, wo's besser passt's nimmer, Kinder. Wo ist das Problem? Ich versteh die Frage nicht. Hallo? You'll find it. Jetzt. Okay, so. Okay. Okay. So. Jetzt brauchen wir noch einen Fisch. Fischi, Fischi! Fischi! Da hinten noch so ein rotes Symbol. Da können wir mit Sicherheit auch irgendwas draus bauen. Ich weiß nicht was. Da hinten noch im Käfig drin. Oh, da haben sie ein wenig angegliedert. Jetzt schauen wir mal, was das da kann. Weiß ich nicht so recht, was das da kann. S müssen wir da noch irgendwie rauskriegen. Ah, da kann man Treppen raufgehen. Ja gut, das erklärt natürlich wieder einiges. Es ist übrigens Teil des Gameplays, ja, diese Rätselgeschichten und so. Da wird mir eh schon angezeigt, dass da irgendwo ein S sein muss. Give me the S! Ja, da ist das S, pass auf. Also, wart, hopp die gleich. Hopp die gleich. Da ist das S. Oder? Ist das hier? Nein. Müssen wir vielleicht noch weiter um? Was ist da los? Rotschopf-Senf! Fun Fact, wen's interessiert, das Spiel haben nur 13 Leute gemacht. Ernsthaft? 13 Leute haben das Spiel gemacht? Okay, das ist harter Scheiß. Ich weiß nicht so recht, von was für eine. Ah ja, vielleicht aber auch von da oben. Schauen wir mal. Ah, da muss der Fisch sein. Okay, das war einfach. Das war einfach, da haben wir das Fischsymbol zusammengebracht. Müssen wir aber nochmal runter. Irgendwo da unten muss das S sein. Wo ist denn dieser Fisch? Ja, bist denn du blind, Alter? Ja, bist denn du blind? Guter Mann. Steffen, Ruhe jetzt! Füchsletten! Merci dir! Da ist doch das S, ich mein, ich seh's doch. Muss ich wieder ein bissel zurück, damit das steiler wird, oder? Ich check's nicht. Ja, recht viele Richtungen kann's nimmer haben. Ja, das ist ein S, das ist mir schon klar. Das andere Symbol war ein Fisch. Du Ente, du. Das ist ein S. Und nein, keiner schreibt jetzt, nach was für einem S, dass das ausschaut. Sonst bist du einfach selber schuld. Da ist doch. Da hab ich doch vorher schon fünfmal onigeschaut. Da hab ich doch vorher schon fünfmal onigeschaut. So, jetzt ist die Tür auf, oder? Und dann geht unten die Tür auf, wenn man diese Symbole gefunden hat. Dann wird's wahrscheinlich erstmal eine ordentliche Schlägerei geben. Na, Orden. Was, aber ich hab nicht fokussiert? Ja, hab ich schon. Ich hab doch da auf red. Du hast ja den Umriss hast du ja gesehen. Ich weiß doch auch nicht. Ich mein, das Spiel haben bloß 13 Leute gemacht. Es darf einmal einen Fehler haben. So. Jetzt muss ich mir schnell mal meine Ohren zumachen, weil sonst. Machen wir uns einfach jetzt da hinten so ein Hornknödel rein, das muss klar. Aber jetzt, da schaut's nach Schlägerei aus. Da schaut's nach Schlägerei aus, oder? Was sagt ihr? Ich mein schon. Schön ausschauen tut das nicht. Schön ausschauen tut das nicht. The gate. It's opening. Spei mich nicht mit deiner Letten an. Ich hau dir noch einen Nosch. Geh weiter. It's coming. That song again. Is it? Is it? Is it? It's Hela. Yes, the source of the darkness. It's coming. This is your moment. Was kommt denn hier? Oh nein. I'm sorry. I can't watch this. What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior. You're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Get up. Get up and fight. Okay, lass mich. Ah, bist du eklig. Oh, Scheiße. Ich mein, das heißt Hellblade und net Visage's Sacrifice. Stormy seas and lost souls. Is der Endboss? Is das der Endboss? She's dreamt of this before. Sagt sie, was ist? They say dreams are visions of our memories, thoughts, and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming? Hansel, merci, Richie, merci, Rotkopf, merci, Mettwurscht-Kaiser, merci, Steiner, merci, Bastion, merci, Hansel, merci. Und den Rest auf YouTube seh ich leider net. Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. You failed the gods. You're pathetic. Rotten. Cursed. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be? So stupid. Everyone hates her. She's cursed. The shadow hates. Look at you. A warrior. Worthless. Entschuldigung. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you. Everywhere. You failed. What's that? Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Ah, net. Broken and lost. Ey, was hat's denn da am Hirn? Just like your sword. Come on. Dare. Unangenehm. Why go on when you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song. It's the song. It's not real. It's a trick. It's not real. It is real. Listen to it. Don't give up. Dillion. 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 It's not like this. It can't be. It's not real. It is real. It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you? Do you still believe in me, Senua? No. It's enough. It's a trick. She knows it's a trick. He's already dead. He can't be here. He can't be here. It's impossible. Dillion. Come to me. Please. Das ist der Dillion, oder? Der dort zu ihr redt. It's him. There he is. Damit ich mal einigermaßen mitkomm, was überhaupt los ist. Was ist denn eigentlich ihr Grundmission? Ich sag's euch, wie es ist, ich hab's immer noch nicht so hundertprozentig verstanden. Sie hat den Kopf von ihrem Geliebten dabei. Ja? Seht ihr grad net, den hat's da hängen. Da. Weil da drin sei Seele gefangen ist. Und die leidet offensichtlich und sie auch. Und jetzt müssen wir den Weg, müssen wir sei Seele nach Valhalla bringen, oder wie? Ich check's net so 100 pro. Und sie hat die übelsten Wahnvorstellungen. Kann da mal jemand? Die Grundmission ist, ihren Geliebten befreien. Also im Prinzip seine Seele zur Ruhe führen. Oder? Hab ich schon verstanden. Also sie möchten zurückholen. Aus. You're imagining things. It's Dillion. He's gone. He was so slow. Oh, could you keep going? How could you keep going? Ignore the pain. I told you it was. He tricked you. We told you. Where are you going? Up. See, there's nothing to follow. Come on. Before she first met him, she was not in a good place. Just a teenager, but not like the others. Barely functioning, she rarely left the house. Her father Zynbel made sure of that. Only occasionally did she venture out on her own, collecting firewood and herbs. Errands out in the Orkney Plains. That was her world. Like this one. Barren and lonely. Wie ich letzte Woch schon gesagt hab, das, wennst in Ruhe alloa doheim spielst, wirst, glaub ich, narrisch. Da wirst du narrisch. Wie Herkules damals seine Geliebte aus dem Hades. Ist der Hades nicht der Gott der Unterwelt? Nothing lives here, not even you. It's in your mind. You think you can see it, but it's in your mind. Man verzeih mir, ich befass mich nicht so mit griechischen und nordischen Gottheiten. The lone figure of a boy. He's there, under the tree. Swordplay under the shade of a tree. She remembers the first time she saw him. Wahrscheinlich überseh ich wieder 100.000 Sachen, währenddessen ich da eigentlich genauer rundum schauen soll. Dancing. And the world danced. Das ist der Anfang, oder? The gloom lifted. Am Anfang sind wir grad vorbei. For the first time in years, she felt a ray of hope. Fesch hier, Richie. So irre wie die ist, ist die sicherlich unter. Ich glaub auch. Oh, die Musik. Oh. I fucking love it. Dankeschön, Leute. Chillt's. Ihr Ziel ist Helheim, um dort die nordische Totengöttin Hela dazu zu bringen, ihr Dillion zurückzubringen und seine Seele zu retten. Herr Rotkopf, merci, das macht schon mehr Sinn. Also, sie möcht die Seele retten. Da gibt's offensichtlich nix. Muss ich oder kann ich? Das ist doch. War das nicht irgendwie die Brück nach Helheim oder so? Was mich schon wieder ein bissel stutzig macht, vorher hat er irgendwann einmal gesagt, nur die Toten können die Brücke überqueren. Ich sag, dass sie auch tot ist. Das sag da ich. Muss ich da irgendwas mit der Tür machen können? Das gibt's ja nicht. Steine haben so weiß ausgeschaut. I just don't know what to do. La, la, la. Am Strand gibt's einen Pfad. Herr Mück, danke für den Hinweis. Ja, schau her, für das hab ich euch. Da müssen wir nicht 100 Jahre lang am da irgendwo umeinander gurken, bis ich irgendwann einmal auf die Idee komme, wieder zurück und einfach weiterzulaufen. Weiter geht's. Ah, das schalten wir ein. The Northmen tell of a great hero. His name is Sigmund. Sigmund! His father's hall was built around a great tree, and one day, Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift to whomever can release it. Many try, but the sword only comes out at Sigmund's touch. His brother-in-law, King Siggeir, wants it, but Sigmund refuses it. So King Siggeir plots revenge. He invites Sigmund and his brothers to a feast. When they arrive, Rennen mer einfach weiter. So lang, bis entweder zum Schlägern oder zum Rätseln wird. Oder wieder. Today, watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever. Bleibt's am Stor hängen. No. It's a trick. Da vorne is was. It's not real. Do you really think it's real? You want to believe it's real, but it's a trick. Stop it! You're deluded. Where are you going? Where is she going? Okay. What is she following? You can't even fight. It's just deception. How does he so effortlessly court the world and bliss? If only she could do the same. See the world through eyes anew and dance with it, just like he does. Jetzt, ich wundert's, wie des da grad geht. Ich drück mit der rechten Hand ausnahmsweis nach vorn. Ich les an YBO sei Ding schnell vor. Sie bricht mit den Göttern und reist als Lebende nach Hel. Glaubt, sie kann ihren Freund retten, verliert dabei aber nicht nur sich selbst, Psychosen, sondern noch viel mehr. We will see. What's your name? Senua. I haven't seen you before. I don't leave home much. Oh. Zeno's daughter. I have to go. Wait. Who taught you to fight like that? No one. No one? Well, I watched you, and... You learnt all of that from watching me? You should become a warrior, you know. Me? I'm Dillion. I'm here for the warrior trials. Oh, klar. Come and watch. And bring your sword. You can't put it into words. That moment when you look into the eyes of the one who is supposed to reassure you, make you feel safe. It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. And darkness becomes a part of who you are. You killed him. But her world changed the day the Northmen took him from her. Senua knows that there's no going back to how things were. That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her. Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy you. They won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No. And all your suffering will have been for nothing. Shut up! Senua. Dillion? Is that you? I'll find you, my love. I promise. Kann mich nur wiederholen, die Zwischensequenzen, die sind schon motherfucking intense gemacht. Nothing lives here. Also, das haut mich auch massivst vom Hocker, dass das 13 Leut gemacht haben sollen. You met him by the tree. Holy shit, Alter. Maybe it's a sign, the tree. What's he trying to tell you? He's waiting for you by the tree. What is this? Zum Baum muss ich. Hansel! Merci! Feuer, feu, feu! Merci! Ja, wart auf mi beim Baam, sagt's. Des do schaut mi doch an, als müsst ich do reigehn. Ja, do sin zwo solche Dinger. Muss ich noch was schauen? Hab ich wieder überdrehn müssen? Na, passt schon. Alles gut! Ah, schütz mi eini! Warum wird denn da schon wieder eskaliert? Was mit Kriegarten, wenn nicht schon wieder, bitte nicht schon wieder irgendjemand? Na. Wer eskaliert denn schon wieder? Irgendjemand eskaliert schon wieder. Aber do hinten hab ich was gefunden. Death for Sigmund and his brothers seems certain. Ja, was is denn passiert? Sagt's mir des. But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead. He agrees. Not for mercy, though, but because he plans an even more cruel and lingering death. Chained to a tree in the forest. Ach, do sin mehrere solche Dinger. As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, he bites the wolf's tongue. The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on. The chains break, and he is free. After his escape, Sigmund lives like us, hidden in the forest. His enemy. Okay, man hat offensichtlich einmal um den Baum rundrum laufen müssen. Oh Gott, was passt denn? Oh Gott. But their blood is weak and corrupted, and they're put to death in the same way. So his sister catches him. Krieg jetzt ein neues Schwert. It's a trick. It's a trick. It's ending. It's coming from there. And there. Huh? What are they? Look. Where's it coming from? She started something. Oh. What's happening? Senua, imagine a sword that can slay gods. Its name is Gramr. It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior. I need this sword. It's important. Can you help me? The sword appears whole, but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge Gramr by answering the trials of Odin, one for each shard. The roots of the Tree of Death will take you to new lands where you will face the trials. Go to the shards. Go to the shard. Go to the shards. What's the shard? Find it. It's the metal runestones. Des sin die Shards, die do rundum stehn, oder? Find it. Des is halt des, an Odin sei Schwert, des er in den Baam eingesteckt hat, was vorher schon erzählt worden is. Go to the shard. Find it. Gramr! There it is. Herr Steiner! Viel Spaß mit die fünf Trials! Was? Okay, weiter. Get closer. What can you see? Go to it. A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer. But the angry dwarves cursed it. It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king. Let me tell you about the sword Tyrfing. I don't recognize this place. Where are we? Where is she? It feels wrong. Where are we now? Okay. Do sin mer offensichtlich jetzt woanders. So strange that we go to such lengths to bury death. Kriegen wir jetzt wahrscheinlich ähnlich, wie's vor die annern Bosse war. Something so very ordinary. Inevitable. Fünf so Passagen, um das Schwert aus dem Baum rauszukriegen. But when it comes and forces itself onto our friends or loved ones, then comes the reckoning. Oh, eine finstere Mine, Fralle, eine! Take it. This will help you. Careful. You have to be able to see. Who's there? Psst. Oh, ich seh überhaupt nix! Dillion, I'm here. I'm here for the trials. Like when we first met, remember? There he is. There he is. Dillion, there he is. Finally. You found him. What's wrong? What happened? Can you hear me? How did you let him go again? Just wait there. I'll find you. How could you? You have to find him. This is your mission. Das sind offensichtlich keine Türen. You have to find him. Get him back. He was just there. How could you lose him? How could she lose him? How could she? Ja. Find him. Kann man. Ja, tolle Socke. Und dann? Bonze, Karl-Heinz Guggenmoser, Dankeschön. Ja, Pfanzelt! Kruzifix, wo warst denn du die ganze Zeit? Ich komme wieder, keine Frage. Merci. Und hörst, du kannst gleich wieder aufhören mit deinen 15er. Dass das klar ist. Weiß net so recht, was ich da tun soll. Oh, da oben liddelt's jetzt aus. Vielleicht muss ich aussi. Gehen wir mal noch mal aussi, oder mal noch mal zurück aus. Aber vielleicht haben wir da die Hälfte übersehen. I'll find him. Ja, Crytex, das ist eine gute, gute Frage. Wo zur Hölle ist der Med in dem Keller? What was that? Did you hear that? Nothing. Was that voices? Is that his voice or the voice of the dead? Not Dillion. Und die Schlüssel dort sind? Dillion's calling to you. Can you hear him? Where is he? He sounds like he's getting further away. Have you lost him? Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a young woman warrior. Her name is Hervor, the daughter of a berserker born after he was killed. She's a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons. When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrfing. Da haben wir gekommen, glaub ich. Gehen wir auße und rechts. Don't touch the walls. You don't know what they might do. Turn back. She has to keep going. It's not safe here. She has to keep going. If you go down there, no one can save you. Ja. Too scary. Oder ich hab morgen Gesellenprüfung. Ich hab gleich, bevor ich die Westflieger gucke, was da. Gut. Merci, Alter. Stop it. I can hear him. Hervor disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader. When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore. They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night. Fearless, she lands alone. There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires as though they were mist. The flames I passed through were real enough. Damn the Northmen to hell. Was zur Hölle? Find another way. It's not working. You have to use your mind. Where can you go? You're failing. Find another way. Think. Think. Focus. Use your mind. Where's he gone? He's disappeared. You let him slip through your fingers once again. Think, think clearly. You have to find another way. There has to be another way. Ich versteh net ganz, inwieweit ich mich auf die Stimmen verlassen kann. Einmal sagen se, geh rein, ja, dann sagen se, geh raus, dann, nein, geh net. It's not here. We told you. We told you it was a trick. Ich muss ja da irgendwie in einer bestimmten Reihenfolge durchgehen, aber ich check noch net ganz, in welcher. You don't recognize it? Don't doubt yourself, you'll never find it. She doesn't recognize it. Yes, you do. You know where you are. She doesn't. Listen for his voice, listen. Dillion, where are you? Listen for his voice. Dillion. She can't hear it. Does everything look the same? It looks the same. Something's different. Look for clues. What is it? What's different? Hat's irgendwas mit den Schädel zu tun? Das ist rot-schwarz. Da brennt kein Feuer mehr. Da ist gar nix um. Hä? Das ist auf alle Fälle mal anders. That voice doesn't sound like Dillion anymore. What's happening? Quiet. He wants me to find him. Ja, schön. Merci. Lost without him. Und Avenged Sevenfold, Low to the vom Späßel, weiß nicht, ob du die Band kennst. Avenged Sevenfold hab ich sogar schon live gesehen. Sounds like something more dangerous. Merci. Merci, Leute. Seriously. That voice. Please. It's not Dillion. Ich kenn mich eh schon net aus. Jetzt sind wir wieder da. So. Schädel mit, da ist ein Kreuz. Da ist ein Doppelkreuz. Da ist keine Ahnung was. Da ist ein roter Eingang. Mit irgendwelche Dillion wants me to face my fears. Also nachträglich, auch wenn ich wahrscheinlich. I'm leaving. I've decided. I think it will be good for me. It's the darkness. It's speaking through you. No, Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way. I can see the darkness in your eyes, child. I met a boy. Boy? The chieftain's son. No. He said he could help me. It's a trick. He said I could be normal. Normal? Yes. No boy is going to save you. No one can. When they see the rot growing inside you, no, they will turn their back on you. The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere. No. You will not defy the gods. Ouch! Come, child, take my hand. Come, Senua. No! I am leaving! You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands! It's done. You did it. But there's more. Going. Okay, des war offensichtlich de Vatter. Un wie de YBO schun schreibt, wir hoggen net gern en ultraglöbigen Pap dahoam. Des is schun immer gut ausgange, des is richtig. Stimm ich zu. Es geht nur noch besser aus, wenn de Pap de Pfarrer, de Stadtpfarrer is. Ha? Wie er des gemacht hat, des weiß er selber net. Aber du weißt schun, was ich sagen möcht. So. Aber die müssen so blau funkeln, oder? Diese Trials. Da vorne is noch eins. Ich hab aber da aa keine fünf net gesehen, oder? Wie viel sind's? Fünf oder drei? Hoppala, daneben vorbeigelaufen. Und Gas. Los, los. Los, los. Jetzt einmal ungeachtet dem, mal ganz kurz einmal, diesen Weg da durch, des hab ich schun gecheckt, Fackeln anzünden und dann ändert sich der Weg und du musst auf eine bestimmte Art und Weise da durch. Ja, aber zum Teufel. Die Schädel da drüber haben alle komplett unterschiedlich ausgeschaut. Ja und? Was soll mir des sagen? Des eine war schwarz-weiß, schwarz-rot ein Kreuz, des andere war Doppelkreuz und des is total bescheuert. Hab jetzt net ganz gecheckt. Durchkommen sind wir trotzdem irgendwie. Strike northern lands of ice. It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like. Hundreds died. The sickness took nearly every person younger than 40 and many older, and where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb. Nein. Jetzt. Jetzt wieder auf damit. Herr Fanzel, das Schlimme ist, dir glaub ich's halt. Des is halt das Ding. What is this place? Merci, Alter. Creepy. Jetzt wird aber die Leute schon wieder schmatzen. Ja, da wird man im Chat zu viel drüber geredet. Ich will das nicht. Stop it, please. Dankeschön. Monkey, der Birger, ich hab beim ersten Job was gekauft. Oh, nice! Kauft eine halbe, drum dann feiert man zusammen. Viel Spaß noch mit dem Spiel. Mister Monkey, GZ. Schöne Arbeit. Vertrau mir. Und GZ. Ab in den Chat, GZ, Mister Monkey! Dillion. The light. Go towards it. He's in the house. He's going in. He's disappearing. Follow him. Don't let him disappear. The air. Keep going. Eintreten! It's a test. Like the old warrior trials. Dillion will help me. The stench of rot. She can almost taste it. Do you smell it? Da oben des Blaue, müssen wir aufheben. No. Don't worry. Not everyone can. It was a warm spring day when she went to the river with Dillion and the others. Pfui Deiwel! The water. She could taste the rot. But no one else could. She knew something was wrong, something sinister. She begged them to leave, but they just laughed at her. Des is halt irgendein. But soon enough, as the bodies piled up, no one was laughing. And they knew that she was not like them. It doesn't finish until you get to the house. Before he disappears, Senua. You have to get in. Müssen wir irgendwie die Brücke reparieren. Auf welche Art und Weise auch immer. Hansel, merci! Ah, des sind doch wieder diese Tore, wo sich die Realität verschiebt, oder? Aber gehen wir mal durch. Jetzt sehen wir diese Teile zumindest schon einmal. Weißt du, jetzt sitzt du in der Donau. Ah ja, ganz so im Arsch ist Donau dann doch nicht. Frage ist bloß, was genau dieses Tor für. WTF, Brudi! Normalerweise müsste man doch da irgendwie, hä? Was genau tut dieses Tor? Verschiebt das jetzt die Realität wieder? Das Ding da schaut mich so massiv an, als dät man aufkommen, aber ich weiß nicht wie. Moment. Jetzt eigentlich gehofft, dass die Tür da aufgeht, wenn ich da durchgehe. Was machen kann man? WTF! That's it. You did it. She didn't do it. It's not done yet. Just a small piece of the puzzle. You found a way. To climb the tower. The ladder. Quick. You can see it. Ja, Birger, viel schlau. Birger, viel schlau! Oh. Aber es gelangt noch nicht ganz. Kann man da oben springen? Beileibe nicht! Achtung, Babytröte! Herrleib nicht! Merci dir für die Mitgliedschaft. Alter, das langt, du bist doch erst schon 3 Jahre dabei. Fix Letten, merci dir, Alter! Ab in den Chat, hab tritt, Mister Leibbeine! Ja, da muss man nicht da irgendwie, das ist ein rotes X da unten, aber was soll jetzt da herum? Das ist die große, die große Superfrage. Was ist jetzt da anders von da herum? Ah. Das ist die Brück. She did it. You fixed the bridge. You fixed it. Brainfuck Level 9. You succeeded. Mit drei Nulle. Plus eins. Nice. So, und zurück aus. Na gut, Leibbeine, nein! Ist schon lang mal Zeit geworden für Mitgliedschaft. Schau dir jetzt seit 2,5 Jahren, ist fast peinlich, schön, dass du das gemerkt hast. Siehst du das? Ich weiß viel mehr, wie man meint. Aber Bleedstellen schadet oft nicht. Ja, wir haben jetzt da noch mehr auf die Brücke aufgekommen. Herr Dampfler, haben Sie so geht, so viel Spaß in der Arbeit, so viel wie es geht. Mister YouTube Freak! Achtung, große Tröte packen wir auch noch aus, die ist für euch beide, okay? Merci für die Mitgliedschaft, Leute. Dankeschön. Grüezi an den Leibbeine und Grüezi an den YouTube-Freak. Merci dir. Und irgendeiner ist untergegangen, ich glaub, der Harmona-Wirt. Zwickel 21, merci dir, neuer Merch, Birger viel schlauer. Ja, da müssen wir noch öfter so Situationen haben, wo Birger viel schlauer ist. Hey, komm her schon. I'm here. I'm right here. Oh nein, schon wieder die Dinger. Okay, da haben wir einmal einen Hagel. Dillion! Oh, wow, sie flippt. They're coming for me! Sie flippt. Someone's calling you. Someone's calling you right here. Okay, ein Hagel, ein Y und so ein niedriggestelltes P. He's trying to save you. There it is. It's close. It's close. Move away. Move away. Rudi, ich seh überhaupt nichts. Was ist denn jetzt? Entschuldigung, ich... Was zur Hölle war? Bin jetzt gestorben? Warum? It's close, it's close. Move away. Run! Run now! Was zur Hölle passiert denn da? It is. Towards it. Run. Find it. Focus. Focus. Ah, da kommt wieder Licht direkt bei uns hinten. Fokus, ja, lauf, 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 net rumliegen lassen, lauf! Ich seh nix! Don't let it see you. Don't get lost. Don't let it see you. You'll start to burn. Going. You'll burn. There it is. Move away. Don't let it look at you. Quick. Where's Dillion? Where is he? This is taking too long. Can you hear him? You're lost. Two more rooms. You have to find them. What shall I do? Schauen die Dinger alle gleich aus? Sin die alle an die Wänd gemolt, oder? You killed us. You killed us. Ja, komm schnell a wenig, komm. I have to find one more. One more. Find the other symbol. You're lost. Oh shit. Nein! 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 Muss ich jetzt nochmal alle drei suchen? Bitte sag nein. Na gut, jetzt weiß ich wenigstens, nach was ich schauen muss, was überhaupt los ist. Scheiß abgefuckte Feier drum. Ja, super, dass ich da hinten so viel seh. Was soll die Scheiß? Ich seh nix. There it is. It's close. It's close. Move away. Senua, move away. Feel him. You'll die. Feel it. You're dying. You've got them. You have them. Where's the door? You have to find a way out. Find the gate. Get out. Run. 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 Don't let him look at you. Don't let it see you. It's coming. Move away. Monkey! Merci dir, ich kann gar net tröten. Aber fühl dich getrötet. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Monkey. The light. Go towards it. Focus. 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 Look. Run! Run now! Fuck, wo soll ich hin? I can't find you! Defend yourself. Ja, wer soll sich denn da auskennen, Alter, was? It's Dillion. Find him. No. Where are we? It's not safe. I feel unsafe. Where is it? No. Not safe. You're dying. No. This is what death feels like. Ja gut, merci dir. Ich spiel mal ungefähr um hier. Vor allem, es gibt halt einmal null Tutorial, null Hinweis, was überhaupt los ist. Null. Senua. What happened? They're blaming me for the plague. They say that I'm cursed. What if they're right? Monkey. How would they know such a thing? Are they gods? None of us are. Für niemanden da herin. Und wenn er seit 8 Jahren zuschaut, ist irgendwie verpflichtend oder soll sich genötigt fühlen oder sonst irgendeinen Scheiß zu donaten, mit Mitgliedschaften kommen oder sonst irgendwas oder, mein, es geht hier nicht um Geld, okay? Dieser ganze Donation-Eskalationsscheiß. Ich sag's euch, wie es ist, er ist einfach von selber gekommen. Und ich weiß ehrlich gesagt immer noch nach 1,5 Jahren Streaming, Fulltime-Streaming schon fast, nicht, wo er hergekommen ist und wie und warum. Aber vielen lieben Dank. Was soll ich sagen? Dankeschön. Seriously. Anni, dankscheen. Herr Steiner, dankscheen. Hansel, Feuerwehr auf Urlaub, schaut. Ja, merci. Herr Gruber. Merci, Leit. Seriously. Grüezi an den Herrn Gruber in dem Chat herin. Das werren mer net aufhören und wenn mer irgendwann 500.000 Leit san. Wird net passieren, aber egal. Und wenn mer das net aufhören. Ab, Herr Gruber, merci für die Mitgliedschaft. Dankscheen. Vielen lieben Dank, Leit. Und wenn's eich taugt, lasst en Daumen nach oben da, der kost nix. Ich hab schon Leit herin gehabt, die haben sich entschuldigt, weil se net donaten kennen. Spinnt's ihr? Stop it! Fanzelsepp! Und jetzt vergisst's, was er gesagt hat, und schmeißt. Du Mongo! Nein! Merci! Ich weiß net, was ich da noch sagen soll dazu. Das san die üblichen Verdächtigen. Bei eich hab ich's schon vor über einem Jahr probiert. Aber es wird aber nur schlimmer als besser. Ja? Grad, du bist einer von die Allergfeidesten, ihr Pfanzel. Und du weißt es selbst. Stop it! Seiching! Der Moment, wenn zur Bürgerzeit der Blitz einschlägt und, was? Und FI zerstört. Unbezahlbar. Ich weiß net, Alter. Ich weiß net. Brudi, ich weiß net. So. Und jetzt is Ruhe. Ja, bei dem Pfanzel, da hab ich schon vor über einem Jahr aufgegeben. Da waren einige von eich noch gar net dabei. Merci, Alter. Und merci an alle, auch fürs Zuschauen, die einfach nur da sitzen und im Chat lurken, ja, die noch nie was geschrieben haben. Ich mein, es san konstant 650 Leit da und es waren schon konstant 1000 über Monate. Und da müssen theoretisch 1000 Leit, da schreibt ein Bruchteil davon im Chat. Vielen Dank an alle, die net im Chat einschreiben und sich den Cast da trotzdem anschauen. Ja, da klatschen wir mal in die Hände. So, jetzt is Ruhe, wir spielen weiter. They're just people. Just good people, but they're scared. They're afraid of what they can't see. Like children scared of the dark. They make up stories to fill the void. That doesn't make them true. What if my father was right? You have to step out of this darkness. Let them see who you really are, like I have. You're not a monster. Without you, this darkness has made me a monster. Ihr verdammten Arschlöcher, muss ich jetzt dann schon bald sagen. Zefix! Mister King of Barbecue, erstens, deinen Namen stelle ich in Frage. Ich will ein Barbecue-Battle. Nummer 2. Wer war denn das wieder? Da wird schon wieder was net angezeigt. Ich hoff, dass es angezeigt wird, weil sonst war's a Frechheit. Weißt du, wie es ist? Mister YouTube Freak, merci. It's just their game for you. You never know which way it's going to go. Ab in die nächste Shard. Stilbombe? Ich möchte, das ist sogar der Nightbot, ja. Jetzt bin ich schon so lange. Jetzt halt's eifach! Stilbomber, merci, Rest, merci. Ich reagier jetzt immer, weil das kein Ufer nimmt und irgendwann kommen wirklich die Leit daher und sagen, dass ich das, was ich grad gesagt hab, z'fleiß sag, weil genau das, was passiert, net passieren soll. Das ist nicht der Plan! Weil es macht ja keinen Sinn! Es macht keinen Sinn! Leonwolf, Bichler, Padre, merci! The Northmen called Balder. The second son of Odin. He was beautiful, good and wise. He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments. Light shone from him. Only good things were told of him. Yet he was the first of the gods to die. Von wem hat er jetzt geredt? Ist der Sohn vom Odin net der Thor? Und bei wem waren wir jetzt grad? Beim Dillian, glaub ich. Schmiedi, merci. Ruhe jetzt. Okay. Nächste Aufgabe. Das is jetzt Nummer 3. Da oben rechts is schon das Tor, das kann ich kaum. Steff, merci, please, bitte jetzt. The bridge. You've come this far, but the bridge is broken. There's no way you can fix it. What do you do now, Senua? Dann nemm mer halt den Weg rechts um mich. Schau hin. What does it say? Schaut a bissel aus wie a Chaos, so hab ich ein paar verwechselt. It's dangerous. Don't go near it. Don't go there. Don't go too close. Don't go to the mask. You don't know what will happen if you touch it. Ja, da is aber sonst nix außer die Maske. Stay back. Don't touch it. You're curious. You want to see. Where are we? What is this? It's the same. Different. It's another world. It's lighter. It's nicer. The bridge. It's not broken. It's fixed. What happened? The bridge is fixed. Let's cross it. The Northmen tell this story about the death of Balder. It begins with dark dreams. Night after night, Balder dreams of his own death, and the gods fear for his life. So Balder's mother makes everything in the world: fire, water, iron, stone, earth, wood, beasts, birds, serpents, poison, sickness, swear an oath not to harm her son. One by one, they each make their vow. Neither weapons nor wood will injure him, Balder's mother boasts. Only Loki, father of Hela, the mistress of death, is not amused. Keine Ahnung, was ma sagen wollen. Keine Ahnung, was ma sagen wollen. Da is zugekehrt, oder? Kann ich das nicht irgendwie? She can't. Open the gate. It's locked. Try harder. She can't. The gate. She can't. She can't. She will. She'll find a way. She can't. Der pfanzelt jetzt halt fix, Leute, aber siehst, mein Spendenaufruf geht voll ab. Jetzt hör halt auf, endlich! Was tust denn schon wieder? Das Ding ist, umso mehr, dass die Aufgaben, umso mehr Spaß machen. Ihr sollt selber was kriegen für euer Geld, keine Ahnung. Ja, ich wollt als Kind, wollten andere Astronaut werden und Feuerwehrmann und Polizist. Ich wollt fürs Computerspielen und Schreien Geld kriegen. Hat funktioniert. Dankeschön, Leute. Da hinten kann man noch, ich hab schon gesehen. Jetzt pass einmal, du Obacht. Jetzt pass einmal, du Obacht. Der Baum, schreibt jemand. Was für ein Baum? Na, weiß ich nicht. Normalerweise kriegt man auch so ein bisschen einen Hinweis, wenn man sich an der Stelle befindet, wo man. Mück schreibt, seh, das war jetzt auch mein Plan gewesen, weil ich garantiert durch die Masken schauen muss und dann ist irgendwo das Symbol. Weil die Masken jetzt auch anders steht. Schauen wir mal. Auf alle Fälle, ja, jetzt kann ich quasi in der finstern Welt da zurück. Herr Fischi, noch 3800 Abos, dann hast du einen Drachen. Bitte, bitte. Das ist jetzt wirklich eine ernst gemeinte Bitte. Ja? Also die ist nur aus tieferem Herzen wie dieser ganze Donation-Kack. Lasst mir diesen Namen aus meinem Kanal und aus meinen Streams und überall weg. Ich mag mit diesem Game nichts zu tun haben. Nichts. Nada, niente. Okay? Bitte. Danke. Aber interessant zu wissen, dass bei 3800, dass ich dann größer bin wie der Buttergolem. Weiter geht's! Go through it. It's dangerous. So. Follow it. What's behind the gate? Where will it take you? It's not safe. Und jetzt müssen wir garantiert da dann irgendwo noch dem Symbol suchen. Also, da ist noch mehr Masken. Dillion. There he is. There he is. What are you waiting for? Quick, find a way. Find him. Go through. Before he disappears. Dillion, don't lose him. Where is he? Jetzt hammer uns quasi in der neia Welt in das Gebäude eigeschliche, ja, ja. Michi, lass kriegen, merci dir. He's in the other one. He's in the other one. So, irgendwo muss dieses The world once seemed so simple. Da müssen mer weiter auf. Da mein ich, da, ja, und jetzt kommt schon so, da, der Lichtstrahl is, oder? Hammer's schon. Oder? Hat das funktioniert? To peek through the cracks and see the worlds of color stretching away from the gloom. Hat das funktioniert? Ich weiß nicht. And Senua explored new paths into the unknown. Ich tät schon sagen, oder? Ich hab's auf alle Fälle nimmer zum Fokussen, das Ding. So, jetzt wieder zurück in die finstere Welt, dann können mer die Tür aufmachen. Do you remember what it was to touch it? Der Julius! Der Jules, der aus Landshut! Sag ich, ja, aus Landau, ne? Fast gleich. Theoretisch können mer da jetzt aufmachen, wenn ich das jetzt richtig verstanden hab. Und siehe da, ich hab's richtig verstanden. Do you know? Was it worth it? You're still alive and Kann ich das gleich aufmachen? Kann ich das nicht? Deserve to be dead. How does that make you feel? Birger, viel voll. Merci dir. Jetzt hörst halt auf. Was, ich schau aus wie Anten, schreibt der Milaski. Wieso schau ich aus wie Anten? There is a way up there. Ich versteh die Frage nicht. Ich mein, ja, der Trümpler hat recht, ich möchte den Geschäftsführer sprechen. Ah ja, da hammer wieder so ein Illusionsding, dass mer da irgendwo. Ever, ever again. Ah ja, das is die Treppen. Da müssen mer mal schauen. Pro Gamer! It's all your fault. It's all your fault. You're cursed. Nochmal zwei Symbole suchen. Und dann, wir haben eine Maske und eine Treppe, drei Symbole suchen. Wir haben eine Maske. Können mer also wieder zwischen den zwei Welten hin und her. Years had passed since she left her father. She trained hard alongside her friend, Dillion. She saw things no one else could. Jetzt probieren wir erstmal Folgendes. In der finsteren Welt nach oben. Movement. An intuition that made her an exceptional warrior. Da is herum noch mehr Masken. Friendship turned to love. Und eine Brücke. But the shadow of darkness never let her go, and she was caught between two worlds. That of Zynbel and her past, and Dillion, her future. Kriegen wir schon hin. Ein Schritt zurück, zwei Schritte vorwärts. Tearing at her soul. Oh, schau hin. Schau hin. Wasting your time. You have no time for this. Speed up. These rooms mean nothing. It's all part of their game. Naja. Und da können wir jetzt wahrscheinlich nur rein, wenn wir die Masken betätigen. What if these trials mean nothing? He didn't know. He was laughing at you. What if they take you no closer to Dillion? About Dillion, and you're letting this get in the way. What if they are just to tire you out, make you weak before the battle? Dillion saved you from them. Brücke. Irgendwo da muss das Hagel-Symbol sein. Da hinten is. Ja, das muss ich von draußen anschauen, oder? the darkness within you. Hansel, merci. Ich muss irgendwie da umme kemme. Everything you had that loved you, you squashed it, strangled it, flattened it. The curse cannot be undone. He was the only one that really loved her. Vielleicht kommt man in der nicht so zerstörten Welt. Do you remember meeting him beneath the tree? Da haben wir einen Pfeil. He cared in a way that nobody else did. Pfeil gefokust. So, jetzt müssen wir irgendwie da außen rundum kommen. What does she think she's doing? Ich kann ja in der finstern Welt, gibt's oben e Tier, wo ich außen rundum komm, die is aber zu. Die muss ich in der hellen Welt aufmachen. Ja, jetzt haben wir's, glaub ich. Haben wir's schon! The gods are just. Siehst das? In der zusammenbauten Welt kann man da nämlich rumlaufen. In der kaputten Welt nicht. Los geht's. He's the reason she keeps fighting. He's the reason she keeps fighting. Trotzdem muss ich irgendwie da umkommen. Ich kann doch da nicht rundum rennen. Nein, in der kaputten Welt kann ich rundum rennen. Ja, jetzt pass auf. Da gehen wir jetzt rein, zack. Dann gehen wir zurück aus. Ja, das geht schon, geht schon. Ja, stopp, außenrum. Mit meinem rechten Auge beobachte ich übrigens einen Chat. Und ich darf allen, und da sind auch die Moderatoren gemeint, raten, dass jetzt gleich ganz furchtbar schnell Schluss ist, sonst gibt's echt einen Stress. Ich sag jetzt einmal, ich hoff, dass das angekommen ist. Dankeschön. So, und jetzt müssen wir eigentlich irgendwie. Ja, ich mein YouTube. Der Twitch-Chat ist halt nix. So, jetzt außen, jetzt kann ich von außen, wenn ich das jetzt richtig umrissen hab, ein Symbol senken! Sink das Symbol! Bam! What if this is pointless? What are you doing? Why did you think you could make this work? You keep seeing runes. You see runes everywhere. Nein, stopp, stopp, stopp. Dummes Bobby. Halt das! Wo war die Tier? In der kaputten Welt oder in der guten? Weiß ich nicht mehr. Ich glaube in der kaputten. Oder? Ja, war in der kaputten. So, Obacht! It makes sense in your mind, but it doesn't make sense in the worlds. But it doesn't mean anything. You can't read this language. You don't understand. Zynbel was right. You're wasting time. He'll succeed. No, quicker. Es war jetzt aber so ein langes Trial, muss ich ganz ehrlich sagen. Das wievielte war das? Das dritte war das jetzt, glaub ich, gell? Dillion! Dillion! Ja, da winkt er! Bruder, wie soll ich da umkommen? Soll ich fliegen? Ja, freilich, freilich staxelt man da um, oder? Dillion never much cared for the underworld and looked dimly upon the druids, like her father, Zynbel. Ich bin mir noch nicht ganz rausgefunden, ob ich da. After his father, a chieftain who believed nothing he couldn't see. Jetzt hätt ich's fast auch gleich rausgefunden, ob ich da selber balancieren muss oder nicht. She felt safe in Dillion's arms. Aber grad ein ganz, ein kleines bissel. Learned to see the world through his eyes. Weiß ich net, do musst schun massiv besuffe sei, dass die do. Oder es müsst sich auf oan Schlag die Balance-Empfindlichkeit ändern, dass du do obifallst, do kannst eigentlich. Ja, genau so was mein ich. Ich druck nur nach vorn. Dann kannst do failen, aber ansonsten is schun ganz okay. Do is er net, 100 Pro is er do net. Quicker. It's your fault. He's disappeared. You've lost him to the sea. He's gone. You've lost him to the... He's gone to the water. Hat sich der oder sich selber umbrocht? Is des bei dene aa so e Sünde, wo du dann nach Hel kimmst? Oder Hal? Your father cannot understand your darkness. He cannot see through your eyes. No one can. My own father was born blind. Doesn't have the faintest idea of what the night looks like. The word dark to him means as little as the word light. Ah ja, Trümpler, eigentlich war ich noch so halbert auf deiner Seite, aber jetzt, wo ich das Wort Gutmenschen lese, hast du dich leider selber aus dem Leben geschossen. I'm sorry. But you give up the beautiful world that you, and only you, can see just to be rid of your nightmares. Or is this the price you pay for the gift you have? A gift that makes you so special in my eyes. Just another part of the person I love. Was für e sonderbar tolle Gabe hab ich? Bezeichnen die die Seuche in meinem Arm und in meinem Hirn offensichtlich als Gabe? Seh ich das richtig? To protect you from my darkness. Because I love you. But it made it worse. I'm so sorry. Killing you would be too easy. They're taking your memories to torture you. Das is alles ziemlich, also, so 100 Prozent, also, e kloans Hauseckerl. E kloans Hauseckerl. Every time you remember. E kloans Hauseckerl klarer es Storytelling schot schun manchmal net. Vor allem, wenn so eine absurde Sachen passieren, dass eh alles zu spät is. Brrr. To crush it. Ja, ja, was, so e Ding schafft ma schun. Wo is denn noch so e Ding? And they're going to take it. The memories were yours, but they're the gods' now. Da is noch eins. Eins geht noch. Yours anymore. Eins geht noch. Eins geht noch. The Northmen say that their Allfather, Odin, gave his eye in exchange for a drink from Mimir's well, the Well of Wisdom. In blindness there can be wisdom. Only by giving can you receive in return. For this reason, I give my life and pass on my stories of the Northmen Wer is denn, Senua. Wer is denn eigentlich der Erzähler? Weiß ma das? Where am I? I can't see. Oh, scheiße, ich lehn mich. Oh, das hast du gut erkannt. Let's Play Epic, I'm sorry. Wart, ich lohn mich da um. Is das okay so? So. Entschuldigung. Right here. Ich fahr davon. Help me. Breathe slow. It's the darkness. Stay still. Empty your thoughts. Tell me what you feel. A breeze. Good. Then there is a way out. I can't tell where it comes from. Yes, you can. The others. The voices. They've gone. I'm still here. It's so quiet. Passt schon, merci. So dark. It's okay. Listen to your own breath. Feel it rise and fall. Okay, ich hab da immer, da vibriert mein Gamepad, wenn ich, ich denke mir das so, in die richtige Richtung schau und lauf. Let your senses guide you. Wenn jetzt irgendein Scheiß ins Gesicht springt, dann flipp ich aus, das ist doch schon klar, oder? I can't go on. Dillion? Find a way. I'm not leaving you here. Ich seh überhaupt nix, aber ich merk halt, dass das Gamepad vibriert, wenn ich in bestimmte Richtung schau. Das ist aber wieder das Tor, oder? Wo ich grad war. Na, doch net? I think I'm somewhere else now. The breeze has gone. Use all of your senses. Let the world speak to you. What do you hear? I hear water. Go to it. Okay, ein Wasserrauschen noch. Herr Leffler, merci. Das Game zermürbt schon psychisch ein bissel, oder? Ein bissel, bissel. Auch wenn ich oft mal net so 100 Prozent folgen kann, aber das ist auch ein bissel dem Stream an sich geschuldet, weil ich einfach net alles mitkrieg. That's your way out. Stromaufwärts dem Wasser folgen. Das kriegen wir hin. So sorry. I thought I left this all behind. Don't be sorry. It's not your fault. He was right. It's inside of me. It won't let me go. Senua, my father, he taught me that the hardest battles are fought in the mind, not the sword. You're no coward. You proved that to me in the warrior trials. This is just another battle. You can beat it. This isn't your battle. You don't have to help me. I want to. Besides, you are going to be a great warrior one day. We need people like you. Okay. I'll do my best. Shh. Shh. I know what you're thinking. He's not really you. Seems there's no escaping the past in this place. And so she's forced to relive it. To what end? There's a waterfall. I can't go on this way. Then look for another way and tell me what you find. There is a house. I don't know what's inside. Don't be afraid. So weiter hab ich gegangen, wie ich gemeint hab, ne? Was ist da für ein Viech? Ist da ein Viech? Geh weg, Viech! Hau halt bloß ein Viech ab jetzt, ich sag das! Do you see it? No. Then it cannot see you. Quietly move past it, one step at a time. Lass mich. Ich weiß jetzt nicht, wo ich hin muss. Da ist ein Viech. Ich mag kein Horrorspiel spielen, jetzt lass mich! Muss ich da hindrehen? Natürlich muss ich da hindrehen. An dem scheiß Drum da vorbei. Was ist das? Was für ein Gichtbatzen. Oh, Ketten, Ketten nicht gut. Psst. Leave it behind and keep moving forwards. Schun widder a Gichtviech. Ah, zwo Gichtviecher. Ja, es seht mi wahrscheinlich, wenn's hell is, oder? Un do stehn dann üwwerall so Lagerfeuer umenanner. Des kriegen mer schun, schleichen mer uns vorbei. Was han des für Viecher? Was soll die Scheiße? There's more of them. I think they're moving. You're breathing too fast. I'm scared. Listen to the sound of your breath. In and out. In. Was is des? Geh weg! And out. Mann, wo geht's denn hie? Seht's mi jetzt oder hört's mi oder beides? You can do this, Senua. Ja, jetzt chill emol. Psst. Ganz leise, ganz langsam. Ich glaab net, dass die uns sehn kennen, weil wo hätten dann die Fleischbatzen Augen? Hm? Wo hätten denn die Fleischbatzen Augen? Sag mer des. Ich seh a Tier, ich hör kee komisches Gegrunze mehr. Mag ich nix wissen von dene Viecher. Fix letten! I think I'm in a house. It stinks. Es stinkt. Death. The darkness is testing you. But you are in control. Mister Tomke! Merci für die Mitgliedschaft, Brudi. Müssen mer des do noch fertig spielen. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Tom. Herzlich willkommen beim besten Vollbier-Squad der Welt! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Und e bissel auf Bandscheib. Oh, do müssen mer drüber balancieren. Unten han irgendwelche komischen Kackviecher. Ich hab kee Ahnung, was mer mit denen. Ich sag dir, ich weiß net mehr, wo ich hinbalancieren soll, weil ich nix seh. Nein, ich seh doch net, nein, andere Seite. Oh, oh, oh. Um jetzt mit dir da. Was zur Hölle? A well. There's a well. Don't turn back. You're getting close. Springen mer mir eini. Ja, des die geilste Idee von alle war, ich weiß jetzt aa net. Dann schun widder Viecher. Dillion. Help me. Was zur Hölle, Alter? Oh, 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 verkackt! Ich glaab, ich hab's verkackt! Ich glaab, ich hab's verkackt! Was is jetzt los do? Herr Schiebel, glei! Die dritte kommt glei! Ich muss doch letten, sehst du's net? Schnell durch, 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 durch. Lauf, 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 komm. Oh, Herr Schiebel, merci dir! Dillion, is that you? Merci, habe die Ehre im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Schiebel. Bussi aufs Nussi. Und Bandscheib, net vergessen. So, was is jetzt? Wie war des letzte Woch? Und im Zweifelsfall, junger Peregrin Took, immer der Nase nach. Aber ich glaab, mir hammer's, oder? Hammer's? Mich hätt aa schun, so e bissel interessiert hätt mich schun, was die Viecher mit einem dän. E bissel interessiert hätt's mich schun. Aber Pro-Gamer sterben net. Zero deaths! Sin mer do? Am Monawirt! Merci dir! Meerdusch Kaiser, wo können mer eigentlich unsere ganzen Bussis auf sämtliche Bandscheiben abholen? Bei dir? Beim Birgerbot. Der regelt den Shit, Alter. Der Monawirt, Kruzifix, die sie nur braucht, der How-to Windschutzscheiben putzen. Aufpassen. Merci dir, Alter. Your eyes were open, but you were gone. And when it finally let her go, she could be anywhere. with no memory of how she got there. When it comes for me, I have no power over it. But here, for the first time, someone was there to help. But I heard your voice. You brought me back. You found your own way back. All you needed was a little help. A little hope. Das sin für mich aa alles böhmische Dörfer, was die labern. Ich hab keine Ahnung, um was das geht und was überhaupt los is. Aber the warrior trials. Was? Ich kann mir jetzt schon ein Schwert holen? Oh, das möcht ich jetzt aber schon wissen. With Gramr reforged, you will have Odin's blessing. Haben wir schon fünf gemacht. A goddess into the halls of Helheim and challenge Hela as an equal. So Dillion was helping me. And the sword will lead me to him. Like when we first met. Jesus! Schöner Name. Habe die Ehre, grüß dich, Sauber, grüß den Landkreis Kamm, Alter, mach weiter so, Haberer, ich streng mich an, ne wa? Und du lässt dich nicht ans Kreuz nageln. Merci dir. Ja, wenn wir jetzt schon das Schwert ausziehen können, dann haben wir angelogen worden. Da waren es bloß vier Trials. Oder ich hab mich einfach verzählt vor lauter Blödsinn, keine Ahnung. Hoppala, am Schwert vorbeigelaufen und gleich nochmal. So, außer mit dem Drum. Sag mal, das liegt doch schon am Boden. Dillion gave her the strength to pass the warrior trials, and she saw a way out. To leave her past behind and become a warrior in Dillion's clan. Go back, go back, go back, go back. It's not safe. The sword is tainted by the gods of darkness. Leave it. No. He left it here. He wants me to take it. You will pay a price for this. But years later, with Zynbel's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance. Ich muss mich wieder aus dem Bettel holen, Entschuldigung. Dillion? Everyone suffered. My father was not supposed to die like this. Was ist das? Dillion. Do you see it clearly now, Senua? The suffering you've caused. This is your fault. You brought this plague to us. You have blood on your hands. Hansel, merci, zum 40. Mal. Was? Jetzt kommt er, ja. They're coming for you now. They're coming. Das ist, oh, zum Schlägern wird's! Ein bisschen schlägern die haben wir mit dem neuen Laserschwert. Bruder, und jetzt hinter mir, und leise hinter mir her so. Hold it. Hold your head. Unleash the sword. Unleash the sword! No, she isn't. Brr. She needs to focus in battle. Her focus is crucial. It's coming back. Seit wann hauen die zurück, wenn ich's hau? Stop it! Das kann man aufladen. End it. He's finished. Au! Parry, brr. Focus now. Very nice. There's nowhere to run to. In the sea of corpses, the corpse waved through itself over the ones I loved. The ship broke up under them. The ship that had sailed from the land of shining fields. Their memorial stone is sacred. Okay, come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed mind. Okay, jetzt eskaliert's. Jetzt. She doesn't know where she's trying to get to. Is there any escape? Do you hear the suffering, Senua? Wenn des in der Bossarena ausschaut, dann woll ich's sein. Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? They were once brothers, sisters, and loved ones. And look at what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on your father, Zynbel, you turned your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? She will die. Finish this. End it now. Get out! Too strong. Parry, bitch! Ja, seit wann hauen die die zurück, währenddessen sie vermöbeln? He's gone. Yes, yes. He's a better fighter. Take him down. Take him down. Get down. You're stronger than him. Focus. Focus. Focus now. You can do this. Focus. Kann gar net aufpassen, Leit, merci! So, wie ich schon gesagt hab, ich kann gar net aufpassen. Stop them. Parry, bitch! Hashtag Parry, bitch! Woo. Ultimate Parry! They've come for you! Parry, bitch! Do it. You're close. You finished it. Easy! Easy! Who's that? Who is it? Galena! Kimmt jetzt do? Frage an die Leit, die des Spiel kennen. Kimmt jetzt do in die nächsten 5 Minuten der Boss oder net? Hä? Mister Jesus. Merci nochmal. Wen hammer noch gehat? Max Meyer, merci. Haberer Wirt, merci. Andi, merci. Kimmt jetzt do in die nächsten 5 Minuten der Boss? Alles riecht danach. Ja, nein, vielleicht, und Spoiler. Verdammt! Ich kann net aufhören! She calls for you. Und ich steck in so einer richtig asozialen Zwickmühle. Ich möcht wissen, wie's do weitergeht, und ich möcht Path of Exile weitersuchteln. Ich weiß net, ich weiß net, ich weiß net. Answer her pitiful call. Darkness took her life, and it will take yours. You're dead. You both surrendered to the voices. Your dear beloved mother was powerless against the darkness when it came for her. Bis zum nächsten Zwischenspeicher. She too doubted the gods and let the darkness infest her. Wenn das nächste Mal Speicherradl irgendwo zum Sehen ist, dann hören wir auf. Ist das ein Deal, ja? 3, 2, 1, Speicherradl. She gave her life to the gods. Jetzt gehen wir wieder raus, jetzt ist es wieder zum Schlägern, oder? Schlägern, ein bisschen schlägern. If only you had done the same. Ein bisschen Schlägerei. Wo ist denn jemand? Hallo. The world would have been spared this horror. Wir schauen. Die haben wir noch zusammen. It's not too late. She's calling for you. Why don't you join her? Gell, so net. So net, Freundl. Nein, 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 nein. So nicht. Haben wir uns gleich verstanden. Focus is building. It's building. Parry, bitch. It's nearly over. Finish it. Gib ihm! Fight it. Focus, focus. Musi ist anders geil. She Behind you! Behind you! Den hab ich schon kommen sehen. Stop it! Stop! That's it! Stirb jetzt einmal, der Arnie! Now, finish it! Finish it! Strike! Behind you! Das war knapp. They're winning. Go! Fight again! It's nearly over. Finish it. The mirror focus is coming back. Wie soll ich denn den aufhalten da, den Huren? You won! Easy. Oh, das war nix. Oh, das war nix. He can breathe. Finish. Finish this. Oh, den kann man auch blocken. Die wichtigere Frage ist, lebt der andere noch? Gib ihm! Oh, sonst noch jemand? Wer denn noch? Ah, da kommen noch mehr. Take him down! Take him down now! Defend yourself! Nobody cares. Nein, du sollst blocken, du Dummnuss, Birger! Birger, viel Dummnuss! Still do it! Alter, was hat er jetzt da? Ruhe! Au! Boah, leck, Alter! Sonst geht's euch schon noch gut! Wie soll ich das machen? Ah! Why do you still fight on? Maybe you too should suffer with your brethren in this rot and let your blood seep into the seas and the rivers of hell. Alter, was? Das sind zwei von denen! Isn't that what you deserve after Was denn die, Alter, ey? Unfair kämpfen! Ihr Scheißhaushuren! Give the darkness what it wants, let it swallow your soul and destroy all that you are. Why are you fighting for someone who is already dead? Behind you! Just look around you. What hope is there for him, even if his soul could be rescued? Do you think he'd thank you for what you have done to him, to his friends, to his father? Also, Konzentration, Kinder. Langer Kampf. He's finished. Ooh! Very nice! Ich hätt niemals denkt, dass die 300 Stund Dark Souls irgendwann mal was bringen. Jetzt grad haben se was gebracht. Zero deaths! So, wo müssen wir hin? Da können wir jetzt speichern, bitte. Speichern! Ja, das Kampfsystem flutscht schon, so ist es nicht, gell? You both surrendered to the voices. The darkness. Kampfsystem flutscht, gefällt mir. Galena and Sif. Galena and Sif. Also wenn das einmal kein Hashtag Zerpimmelung wert ist, dann weiß ich's auch nicht. You are lost. There's nothing you can do. You're dead. Aber wohin? Wo gehen wir? Wo gehen wir? Ist das der Endboss? Ist das der Endboss? The voices took her and they'll take you too. The voices have taken her. The voices have taken her. Alter, je weiter dass wir da aufsteigen, desto gestörter wird's. Was ist was? Hat ein bisschen was von Attack on Titan. So ein paar ankokelte Attack on Titans. Von wo kenn ich denn das? Wo kommt denn so was Ähnliches noch vor? Diablo, nein. Ja, ähnlich. I can't fight it anymore. So, God of War, stimmt. Not on my own. Where are you, Mother? I want to be with you. That night, she gave up on her world to follow in the footsteps of her mother, to go to a place where the darkness couldn't reach her. Senua. Look at me. Do you hear them? They're calling for me. We've lost so many. And I've lost my father. I can't lose you. You said it. I have blood on my hands. I didn't say that. You've done nothing wrong. Zymble was right. Everyone will suffer. Zymble is a fake. He is a hateful, bitter liar. He's poison. And his words still haunt you. Who do you trust? Him? Or me? Do you still believe in me, Senua? In us? Meatsman! Du, sag mal, wie kommt eigentlich das Arschgeweih auf die Schulter? Wer 17 und ziemlich dumm ist. So ist er hingekommen. Don't let this darkness come between us. The hardest battles are fought in the mind. PS, merci dir. He gave her the sword with which to fight in more ways than one. And she gave him her word never to surrender. Sie ist mittlerweile schon sehr gezeichnet, muss man sagen. Help. A little hope. Was ich dir sag? Was ich dir sag? Was ich dir sag? Nice! Nice! Gut Spiel. Kannst du sagen, was du willst, Alter. Kannst du sagen, was du magst, Alter. Kannst du sagen, was du magst, Alter. Gut Spiel. Macht Spaß. Macht Spaß. Es ist ein bissel, es hat schon ein bissel, das kann ich nachvollziehen, zum Zuschauen vielleicht. Ein paar so Durststrecken und so, aber es ist permanent was anderes. Ja, das ist ein bissel Rätselzeig, ein bissel Kämpfe, massiv Story, massiver Psychopathen-Scheißdreck. Das ist einfach mal, keine Ahnung. Das ist einfach mal, es ist mir ein völliges Rätsel, wie 13 Personen ein solches Spiel machen können. Ist mir ein völliges Rätsel. Wenn an Spiele wie Far Cry 400 Leute arbeiten. Keine Ahnung. Mettwurst Kaiser. Merci dir für den lieben Stream, Birger. Nichts zu danken, Freunde der Sonne. Ich bin derjenige, der Danke sagen muss. Erstens, merci, ich hoffe, das Video hat euch gestern gefallen. Zweitens, merci fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben drücken, kostet nix, nice. Drittens, merci für die ganzen Donations, die ganzen neuen Mitglieder. Heut ist wieder mal eskaliert, wie es nicht so oft normalerweise tut, ja. Das sind Sachen, die braucht's nicht. Ist aber auch zum ganz relativ, oder auch einem ganz großen Teil schon wieder der Pfänzel schuld. Der, stop it. Du, ich weiß es eh. Ich sag eh nix. Nicht. Egal. Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich hoff, das Spiel kommt bei euch einigermaßen so an, wie es bei mir ankommt. Das ist da ganz furchtbar wichtig, deswegen sag ich da dazwischen auch oft mal nix. An vielen Stellen sag ich auch was, wo ich eigentlich nix sagen soll. Du weißt das eh, was ist. Mitmenschen wieder! Ich wollte ja die Frage schon viel eher stellen, aber vor lauter Kurzarbeit und Häusl bauen hab ich absolut keine Zeit. Ja, es ist wirklich ganz furchtbar einfach erklärt, die Frage. Dieses scheiß Idioten-Tribal auf meiner Schulter. Und größer ist es nimmer gegangen, das ist einmal das Erste. Und zweitens, ich war 17. Was soll ich machen, ne? Was soll ich machen, ne? Merci. So, und jetzt, Freunde der Sonne, haben wir eh massiv überzogen. Wir sehen uns am Micker. Was wir am Micker tun, weiß ich nicht, wahrscheinlich Monkey Island fertig spielen. Wir werden sehen. Schauen wir, auf was ich Bock hab. Vielleicht aber auch auf das. Eins von beiden. Vielleicht tun wir aber gar nichts. Vielleicht komm ich einfach nicht und schleudere 2 Stunden lang und sag, hoppala, aber nicht passiert. Habe die Ehre. So, vielen herzlichen Dank, Leute, as always. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Ich wünsche euch eine gute Nacht und einen weiteren guten Start in die Woche. Press F for Respect für die Moderatoren. Und sonst fällt mir jetzt auch nichts mehr ein. Habe die Ehre. Bis Mittwoch um 8.